akule sizosintha madeti kumeneko ayi anthu akuziwa kuti zomwe unapita kumeneko zinthu zalephereka kumeneko kuti azingobwerani kuni musabwerezo mazatinamizaso kunoko ayi kuti takapanga zaona iweyo unapita kumeneko ukaendera zinyumba zako zomwe kumanga wakhala kugula kumeneko kanthawi kochepa kapezeka kuti president ali number 1 dziko losauka president ali number 1 dziko lo akuti ndala umphawi dziko lo akuna kuti chuma charani chasokonekera corruption number 1 ubwere kuno anthu uzauze report ya ndegeji uzauze anthu report za anthu amene unapha cha kuchikangawa kucha anthu akudikira zimenezozo andi report meja likatuluka uli mazi kwambiri kungoelekeza kutuluka report lokhota anthu akunzeka kwambiri ubwere kunoko zati pasi report cha iweyo ndiwe munthu wolephera china chilichonse palibe chomwe ukupanga nzeru zako zonse zikukhalira kupempha anthu safuna president opempha bambo kumalawi anthu anachangamuka palibezo zinthu zopsezanaso ayi palibezo kuti ayi tizisakana tizitani sizingatheki zimenezozo iwe boma uziyamba ulingalira zoti boma lako lagwa osati umalimbana ndi anthu uzilimbana ndi kukonza boma lako osati kumasakasaka anthu osabweretsa ulamuliro olena kuti wina lesa azinjenjemera malawi pano anachangamuka sanganjenjemere malawi sanganjenjemere uzinjenjemera dziko linono ndiweyo amene iweyo wapangira anthu zotani kuti zoyipa ife nawe dziko lake liliro kuti dziko lake lomwe lino la malawi lino ufuna kuti wina lesa njenjemere kuti azilephera kuphiphiriza zokuti unapha anthu kuchikangawa anthu azilephera kulankhula anthu aziyenda mwamantha anthu azifinyika mdziko munomo dziko la malawi dziko la democracy ubwere uzatuluse ripoti la ndege anthu akudikira ripoti la ndege kunoko kuyesesa kupanga njira ina iliyonse kunyamula nyamata adzikwanje ekopseza mademo asachitike koma chimonga ziona kuti iweyo ugwa ndithu ukugwa pa mpando umenewo andi ugwaso mochitisa manyazi kwambiri dziko lino ndi la democracy dziko lino sila chimwendo banda dziko lino sila kama jacket andi amalawi sangaope napa chilungamo ife sitingaope kukuuza kuti iwe ndiwe munthu woyipa kwambiri iwe wabweretsa umphawi mdziko munomo ndi chani chomwe wapanga mdziko munomo chomwe anthu angazakumbukire nako iwe kukumbukira kwa iwe anthu azakukumbukira kuti unagwetsa ndege kuchikangawa unapha anthu 9 nzomwe angakukumbukire nazo amalawi palibe china chonse chomwe wapanga mdziko munomo boma lako ngati lili lotchuka ndi kunyenga maudindo amene mwapasana umeneko mukungokhalira kunyenga palibe kuyang'anaso zachitukuko ndiye mufuna kuti ife tisamalankhule mufuna tikunamizeni kuti iniyo muwina iniyo nokha mukuchita kuziwa kuti boma lanu pano palatani ulilata ndiye anthu azipitirira kulemekezani kulemekeza munthu umazipasa wekha mu ulemu ngati munthu kupanga zinthu zopusa palibe munthu amene amakupasa ulemu ndi amalawi sangaope ife tidakalankhula ndipo iweyo utisaka amene ungatisakire andi palibenso chomwe tikukopanso chinthu china chilichonse musamayembekezere kuti boma ilili palipo amene munthuso pano panga machite mantha chifukwa wina lese pano pande wazindikira kuti boma lijalo likutani kodi likupita tikachite mantha ndi boma lokuti lopita boma ilili likupita 2025 akutenga anzanu boma ilili anda akubwezerani zonse zija zimakhamu kwapangira anthu nkhanza zibwezeredwa zimenezozo anu kanakhawa nzeru kanangopangira design koma uliweko komanso sapangire uliweko ubwerekayo uzaneneza anthu amene unapha aja kuti uzinamizira ndani uzitamizira kuti chani fwa ili report feti kuziwa kuti iwe anthu achaonapa palibe chomwe ungabwerese iwe china chonse chonama uchitisa kuti anthu akuwukire nayo imeneyo andi report yako unaononga ndalama za boma kumakhatikisa komiti yako ya fegi nde yaononga misonkho ya malawi nde ubwereso pano ozatuza za usiru anthu pamene apitilire kupyana mtima kwina kulikonse ungaende iwe uzikuwizidwa ndi kugededwa kumene ubwere uzatuluse report ichi